Bonjour mon frère, ma sœur. Que la paix du Seigneur remplisse ton cœur dès les premières secondes de cette journée nouvelle. Car Dieu t'a réveillé ce matin non pour répéter la veille, mais pour entrer dans une dimension plus profonde de sa protection divine. Celle même qui coule du psaume 91 et du psaume 20. Toi, tu n'es pas ici par hasard. Tu n'as pas cliqué parce que tu t'ennuyais. Tu es venu parce qu'un souffle intérieur t'a poussé à chercher la présence de Dieu et à te placer sous ses ailes pour ce 18 novembre qui n'est pas un jour ordinaire. Dieu savait que tu aurais besoin d'une parole forte pour commencer ce matin, d'un refuge stable au milieu de tes pensées agitées, d'une lumière pour traverser cette saison incertaine où tu avances parfois à La prière que tu vas vivre est une couverture spirituelle, une enveloppe céleste, un manteau de paix et de puissance qui accompagne ceux que Dieu aime profondément. Et aujourd'hui, tu es l'un d'eux. Alors respire, ouvre ton cœur, laisse Dieu t'approcher avec la tendresse du berger du psaume. Le psaume 91 dit « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. » Et cette parole n'est pas une poésie, mais une stratégie de survie, un refuge réel, une promesse active pour celui qui choisit de se placer sous Dieu plutôt que sous le poids de ses propres peurs. Peut-être que tu as vécu des nuits troublées, des pensées lourdes, des inquiétudes qui tournent en boucle dans ta tête et que tu caches derrière ton sourire, et pourtant Dieu t'a vu et t'a conduit jusqu'ici pour renouveler ton âme. Aujourd'hui, Dieu veut que tu comprennes que te cacher en lui n'est pas un acte de faiblesse, mais une déclaration de foi, un positionnement spirituel, une affirmation que tu refuses de marcher seul dans un monde qui te dépasse. Quand tu te places sous son abri, tu invites le ciel dans ton quotidien. Tu autorises les anges à encadrer tes pas. Tu ouvres la porte à une paix que rien ni personne ne peut t'enlever. Et ce matin, tu ne vas pas seulement entendre la parole, tu vas la vivre, la ressentir, l'incarner. Le psaume 23 t'assure que l'Éternel est ton berger. Tu ne manqueras de rien. Et ce verset n'est pas un slogan, mais un rappel puissant que Dieu est ton guide même quand ton chemin devient flou, même quand tes réponses tardent, même quand ton cœur est fatigué et que tu n'as plus la force de tout porter. Si tu as marché dans des vallées sombres ces derniers jours, si la solitude, la peur ou le doute ont essayé de t'éteindre, sache que tu n'as jamais été seul, car le berger n'abandonne jamais une seule de ses brebis. Ce matin, Dieu veut ramener ton âme dans les pâturages verts de sa paix. Il veut restaurer ton souffle, il veut apaiser ton cœur, il veut éclairer ta route. Le psaume 23 n'est pas qu'un texte que tu récites quand tout va mal. C'est une réalité spirituelle qui t'enveloppe quand tu choisis de marcher derrière la voix du berger. Et aujourd'hui, cette voix appelle ton prénom. Peut-être tu t'es réveillé avec un poids sur la poitrine, une inquiétude matérielle, une situation relationnelle compliquée, une attente qui dure, un combat spirituel invisible aux autres, mais lourd pour toi. Tu avances mais ton âme est fatiguée, tu pries mais tu te sens oublié. Tu espères, mais tu doutes parfois que Dieu veuille vraiment intervenir pour toi. Ce matin, Dieu veut briser ce mensonge. Il veut effacer ce brouillard intérieur. Il veut replacer ta foi sur un fondement solide. Il est ton refuge, ta forteresse, ton Dieu en qui tu te confies. Le psaume 80 n'est pas une théorie, c'est ton antidote contre la peur, ton armure invisible, ton assurance divine. Et tandis que tu écoutes cette prière, les chaînes qui t'alourdissent commencent déjà à se fissurer, les murs qui t'oppressent commencent à trembler, la lumière de Dieu commence à percer dans les zones où tu ne voyais plus rien. C'est pourquoi cette prière du 18 novembre n'est pas une simple routine, c'est un rendez-vous divin, un moment sacré, une visitation céleste qui va restaurer des zones de ton cœur que tu n'arrivais plus à atteindre seul. Dieu voit ce que tu caches derrière tes responsabilités, derrière ta force apparente, derrière tes savas prononcés machinalement, alors que ton âme criait. Le Seigneur t'a amené ici parce qu'il veut te couvrir, te renouveler, te fortifier, te repositionner spirituellement. Cette prière va activer la protection du psaume 80 autour de toi et va répandre la tendresse du psaume 23 dans ton esprit.
Et si tu restes jusqu'à la fin, je te donnerai une parole prophétique tirée des 2 psaumes qui va sceller ton matin, ton atmosphère et la suite de ta journée. Ne quitte pas, car la parole finale porte une onction spécifique destinée à ton âme aujourd'hui. Seigneur mon Dieu, je t'élève en ce matin du 18 novembre, je te loue pour la grâce de la vie, pour le souffle que tu m'as rendu, pour les batailles que tu as combattues pendant mon sommeil, pour les dangers dont tu m'as protégé même quand je n'en avais pas conscience. Merci pour ce nouveau jour, merci pour ta présence qui m'enveloppe, merci pour ta fidélité qui ne change jamais, même quand mes émotions, elles, changent tout. Merci pour ta paix qui coule comme une rivière silencieuse. Merci pour ton amour qui apaise les tempêtes intérieures. Merci pour ta lumière qui disperse les pensées sombres. Je ne veux pas commencer ma journée seule. Je veux la commencer avec toi, sous ton regard, sous ton abri, sous ton souffle. Je te donne tout, Seigneur, et je t'invite dans chaque seconde de mon jour. Merci, Seigneur, pour ta protection divine. Merci parce que tu demeures mon refuge et ma forteresse. Merci parce que tu veilles sur moi-même quand je suis distrait, épuisé ou découragé. Merci car tu déploies tes anges autour de moi. Merci car tu me portes sur des chemins sûrs. Merci car tu me délivres de ce que je ne vois pas. Merci pour la promesse du psaume 80 qui dit que nul fléau n'approchera de ma tente. Merci car cette parole est vivante et vraie aujourd'hui encore. Je déclare que cette journée est placée sous la haute protection de Dieu et que rien formé contre moi ne prospérera. Seigneur, je m'abandonne entre tes mains puissantes et aimantes. Seigneur, je te confie mes pensées, car c'est souvent là que mes batailles commencent, là que mes peurs s'installent, là que mes doutes se nourrissent. Purifie mes pensées, restaure mon esprit, libère-moi des idées qui me font tourner en rond, remplace mes inquiétudes par ta vérité. Que mon esprit demeure attaché à toi, que mes pensées s'alignent avec ta volonté, que mes raisonnements se soumettent à ta paix. Apprends-moi à reconnaître les mensonges de l'ennemi. Apprends-moi à repousser les flèches invisibles. Apprends-moi à marcher avec un esprit ferme et confiant. Seigneur, renouvelle mon intelligence selon ta parole. Seigneur, je te confie mes émotions, car elles sont parfois instables, parfois lourdes, parfois troublées, mais tu es capable de poser ta paix là où rien ne tenait. Je te donne mes peurs, mes fatigues, mes blessures, mes déceptions, mes solitudes, tout ce qui m'épuise et m'alourdit intérieurement. Viens calmer mes tempêtes, comme tu as calmé celles de tes disciples. Viens parler à mes vagues intérieures. Viens apaiser les tremblements de mon âme. Je veux me reposer dans ton amour. Je veux lâcher prise devant ta présence. Je veux laisser ton esprit restaurer ce qui est fissuré en moi. Seigneur, donne-moi la paix profonde du psaume. Seigneur, je te confie aussi mon corps, ce temple que tu m'as donné et qui porte parfois les marques de la fatigue, du stress, des nuits courtes, des journées trop pleines. Et j'ai besoin que tu m'enveloppes de ta force surnaturelle pour marcher aujourd'hui avec une énergie renouvelée, que seul ton esprit peut t'accorder. Je te demande de poser ta main sur chacune de mes faiblesses, chacune de mes douleurs, chacune de mes zones fragiles, chaque endroit où mon corps crie ce que mon cœur n'arrivait plus à exprimer. Tu es le Dieu qui guérit, tu es celui qui restaure les forces de l'aigle, tu es celui qui renouvelle le souffle et qui ravive la vigueur quand elle semblait s'éteindre. Viens toucher mon corps de ton onction, viens me remplir d'une vitalité nouvelle, viens recouvrir chaque cellule de la puissance du psaume. Je te remets également ma maison, ce lieu où je dors, où je pense, où je ris, où je pleure parfois en silence, et je demande que ta présence en devienne la fondation, la fragrance, l'atmosphère, la couverture spirituelle permanente qui chasse toute obscurité. Viens purifier mon environnement, viens retirer ce qui n'est pas de toi, viens fermer les portes spirituelles que j'ai ouvertes par ignorance ou fatigue et que je ne voyais plus. Mets ta lumière partout, dans chaque pièce, dans chaque coin, dans chaque endroit où l'angoisse, la tension ou le découragement tentaient de s'installer. Que ma maison soit un refuge de paix, un espace où ton nom règne, un lieu où les anges veillent selon la promesse du psaume. Seigneur, sanctifie mon foyer en ce matin du 18. Je te remets également ma famille, ceux que j'aime, ceux que tu m'as confiés, ceux dont je porte le poids dans mes pensées même quand je dis que ça va.
et je te demande de les protéger, de les entourer, de les garder sous ton bouclier divin. Seigneur, mets une haie de lumière autour de mes enfants, s'il y en a autour de mon conjoint, de mes parents, de mes frères et sœurs, de ceux qui marchent avec moi ou même de ceux qui sont éloignés de toi. Préserve-les des dangers visibles et invisibles, garde-les de la maladie, de l'accident, de la mauvaise influence, des attaques de l'ennemi. Que le psaume 23 devienne leur respiration et que le psaume 80 devienne leur couverture spirituelle. Seigneur, protège ma famille comme la prunelle de tes yeux. Je te confie aussi mes relations, les belles, les fragiles, les compliquées, celles qui m'inspirent et celles qui me fatiguent, celles qui m'édifient et celles qui me blessent, parfois plus que je n'ose le dire. Seigneur, éclaire ce qui doit être ajusté, éloigne ce qui me ralentit, fortifie ce qui vient de toi, coupe ce qui ne t'honore pas, restaure ce qui a été brisé, et garde-moi connecté uniquement à ce qui est saint, vrai et aligné avec ton cœur. Apprends-moi à aimer sans naïveté, mais aussi à discerner sans dureté, à pardonner sans me perdre, à me respecter sans m'isoler. Que tes valeurs gouvernent mes relations, que ta sagesse guide mes paroles, que ta paix soit mon filtre émotionnel. Seigneur, fais de moi un instrument d'harmonie et non de confusion. Je te confie mes finances, ce domaine si sensible, si réel, si chargé d'intention et de peur parfois. Et je te demande de prendre ce poids qui m'épuise quand les chiffres ne s'alignent pas, quand les besoins dépassent les ressources, quand les imprévus surgissent. Seigneur, tu es Jireh, tu es le Dieu qui pourvoit, tu es celui qui ouvre les portes que personne ne peut fermer, tu es celui qui envoie les solutions inattendues. Tu es celui qui multiplie ce qui semblait insuffisant. Accorde-moi la sagesse de bien gérer ce que tu m'as confié, la discipline de ne pas gaspiller, la générosité de semer et la paix de ne pas angoisser. Que ta provision se manifeste dans mon quotidien selon ton rythme et non selon ma peur. Seigneur, sois mon pourvoyeur aujourd'hui. Je te confie mes projets, mes rêves, mes idées, mes attentes, tout ce que je prépare, tout ce que je planifie, tout ce que j'espère pouvoir accomplir dans les semaines ou mois à venir. Si un projet ne vient pas de toi, arrête-le, ferme la porte, mets une barrière avant que je ne me trompe de voie. Mais si un projet vient de toi, souffle sur lui, ouvre les chemins, accélère le processus. Donne-moi les bonnes connexions, les bonnes ressources, les bonnes opportunités. Je refuse de marcher selon mes ambitions. Je veux marcher selon ta direction. Je veux être conduit comme une brebis du psaume 23, guidé par la voix du berger. Seigneur, fais de mes projets des instruments de ta gloire. Je te confie mes combats intérieurs, ceux que je ne formule jamais à voix haute, ceux que personne ne voit, ceux qui me fatiguent à l'intérieur comme une guerre silencieuse contre moi-même. Seigneur, viens détruire les forteresses dans mon esprit, viens apaiser les tempêtes dans mon âme, viens disperser les ténèbres qui rôdaient dans mes pensées. Je te donne mes blessures secrètes, mes peurs les plus profondes, mes fardeaux les plus lourds, mes échecs les plus honteux, et je demande ta guérison, que ta lumière entre dans mes zones d'ombre, que ton amour remplace mes manques, que ta vérité supprime mes mensonges. Seigneur, libère-moi totalement. Je te confie aussi les attaques spirituelles, celles que je sens mais que je n'arrive pas toujours à expliquer, ces moments où la fatigue est trop lourde, où les pensées se brouillent, où l'atmosphère s'assombrit, où le moral chute sans raison logique. Seigneur, je me place sous le psaume 91 qui promet que tu ne craindras ni la terreur de la nuit, ni la flèche qui vole de jour. Et je déclare que toute arme formée contre moi échoue instantanément. Enveloppe-moi de ta présence, garde mes nuits, garde mes journées, garde mes pensées, garde ma respiration même. Que ton sang précieux soit ma protection. Seigneur, éloigne toute influence malveillante. Je te confie ma sensibilité émotionnelle, cette partie de moi qui ressent tout très fort, qui absorbe tout, qui s'épuise parfois à force de porter ce que les autres ne voient pas. Seigneur, aide-moi à déposer ce qui ne m'appartient pas, aide-moi à lâcher ce que je porte inutilement, aide-moi à ne pas prendre sur moi ce que tu ne m'as pas demandé de porter. Donne-moi un cœur tendre mais protégé, compatissant mais équilibré, aimant mais lucide. Restaure mon équilibre intérieur, donne-moi la mesure juste dans mes émotions. Seigneur, stabilise mon cœur comme un enfant calmé entre les bras de sa mère.
Je te confie mes décisions, petites ou grandes, visibles ou discrètes, rapides ou lentes, celles que je dois prendre aujourd'hui sans attendre et celles que je dois attendre avant d'agir. Donne-moi ton discernement, ton feu vert, ton feu rouge, ton feu orange, ton rythme, ton time. Évite-moi les détours inutiles, les mauvaises inspirations, les impulsions émotionnelles, les pièges déguisés en opportunités. Que chaque pas que je fais soit aligné avec ton bâton et ta houlette du psaume 20. Seigneur, dirige-moi avec précision. Je te confie mes paroles, ce que je dirai aujourd'hui, ce que je laisserai sortir de ma bouche, ce que je partagerai ou ce que je garderai pour moi. Mets une garde à ma bouche, mets un filtre à mes lèvres, mets de la douceur dans mon ton, mets de la vérité dans mes mots, mets de l'amour dans mon langage. Que ma langue ne soit ni un poison, ni une arme, ni une source de confusion, mais une fontaine de vie. Seigneur, sanctifie ma bouche, pour qu'elle reflète ton cœur. Je te confie mon regard, ce que mes yeux verront aujourd'hui, ce qui attirera mon attention, ce qui capturera mon âme, ce qui influencera mes pensées. Protège mes yeux des distractions inutiles, des tentations subtiles, des comparaisons destructrices, des illusions trompeuses. Aide-moi à voir les gens comme toi. Tu les vois. Aide-moi à discerner la vérité derrière l'apparence. Aide-moi à trouver la lumière, même dans les lieux les plus sombres. Seigneur, garde mes yeux fixés sur toi, comme Pierre aurait dû fixer son regard sur Jésus avant de sombrer. Je te confie mes mains, ce que je ferai aujourd'hui, ce que je construirai, ce que je toucherai, ce que je créerai, ce que je réparerai. Que mes mains soient des instruments de bien, des canaux de bénédiction, des outils de paix, des gestes de compassion. Donne-moi des mains qui relèvent, qui soutiennent, qui aident, qui bénissent, qui bâtissent. Seigneur, utilise mes mains pour manifester ton amour. Je te confie mes pieds, les chemins que j'emprunterai, les lieux où j'irai, les environnements que je foulerai, les espaces dans lesquels tu me placeras aujourd'hui. Éloigne-moi des routes glissantes, des environnements toxiques, des personnes mal intentionnées, des pièges invisibles. Dirige-moi dans des sentiers droits, dans des lieux sûrs, dans des terrains bénis par ta présence. Seigneur, conduis mes pas selon ta lumière. Je te confie enfin mon âme, cette partie la plus intime, la plus fragile, la plus profonde de moi. Celle qui te connaît, celle qui te ressent, celle qui espère encore quand tout semble perdu. Seigneur, prends mon âme et restaure-la. Prends mon âme et purifie-la. Prends mon âme et protège-la. Prends mon âme et relève-la. Que mon âme trouve refuge dans le psaume 20. Seigneur, garde mon âme précieusement. Je proclame maintenant avec foi que tu es mon refuge, ma forteresse, mon berger, mon père, mon défenseur, mon guide, mon rocher, ma lumière, mon espérance. Je déclare que cette journée du 18 novembre est placée sous ton autorité, sous ta paix, sous ta fidélité, sous ta gloire. Aucune peur ne dominera moi, aucune attaque ne m'atteindra, aucune confusion ne m'éteindra, aucune arme me détruira, car tu es avec moi comme un guerrier puissant. Seigneur, sois glorifié dans ma journée. Je proclame aussi que même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Tu marches devant moi, tu combats pour moi, tu me fortifies, tu me relèves, tu me protèges, tu me guéris, tu me guides. La promesse du psaume devant m'appartient aujourd'hui, et la couverture du psaume 90 est active sur ma vie. Seigneur, merci pour ce moment sacré que tu as ouvert sur ma matinée. Merci pour ce souffle divin. Merci pour la paix profonde qui descend sur moi comme une huile fraîche. Merci pour l'assurance que je suis couvert, aimé, guidé, protégé. Seigneur, que ton nom soit élevé dans ma journée. Seigneur, en ce matin du 18 novembre, je viens encore me tenir devant toi avec un cœur ouvert, avec cette soif réelle que rien dans ce monde ne peut étancher, avec ce besoin profond que seule ta présence peut combler. Car je comprends que ma paix ne vient ni des circonstances ni des gens, mais de toi seul, le Dieu vivant qui marche à mes côtés. Je reconnais que sans toi,
Mes pensées s'égarent, mes émotions m'envahissent, mes pas se dispersent et mes luttes deviennent trop lourdes pour mes forces limitées. Mais avec toi, Seigneur, même ce qui me dépasse devient maîtrisé, même ce qui me fait peur devient supportable, même ce qui semblait impossible devient accessible. Tu es ce Dieu qui soutient mes épaules fatiguées, qui ramasse mes morceaux brisés, qui souffle la vie sur ce que je pensais perdu. Alors encore aujourd'hui, mon âme s'accroche à toi comme une brebis à son berger. Je veux m'approcher de toi, non seulement pour recevoir, mais pour demeurer, non seulement pour demander, mais pour écouter, non seulement pour survivre, mais pour marcher dans la plénitude de ton plan, car tu n'as pas permis ce jour, par hasard, mais pour un alignement divin. Ce matin, Seigneur, je veux entrer dans ce comme un enfant du psaume 23, là où je n'ai plus besoin de tout comprendre pour avancer, là où je me repose sur ta voix et non sur mes raisonnements. Je veux m'abandonner totalement, même dans ce que je n'avoue à personne, même dans ces pensées secrètes qui me dérangent, même dans ce qui me fait honte. Tu connais tout de moi, Seigneur, et pourtant tu ne me rejettes jamais. Tu me couvres d'amour, tu me protèges, tu me guides, tu me relèves, tu me reprends avec douceur, tu me fais respirer quand mon souffle se perd. Seigneur, aujourd'hui, je te remets mes zones d'incertitude, ces endroits de ma vie où je n'ai aucune visibilité, où je voudrais des réponses immédiates, où j'aimerais que tu accélères, mais où tu me demandes d'attendre pour un but que je ne comprends pas encore. Je te remets ces moments où je me sens en retard, ces situations où j'ai l'impression de perdre pied, ces saisons où tout semble bloqué, où tout stagne, où rien ne bouge. Tu es le Dieu qui agit souvent dans le silence, le Dieu qui prépare avant de révéler, le Dieu qui travaille avant de montrer. Tu as un timing parfait, une précision divine, une sagesse infinie. Alors au lieu d'angoisser, je choisis de faire confiance, comme une brebis qui suit son berger sans voir le chemin entier. Je te confie mes peurs les plus profondes, celles que je n'exprime jamais, celles qui se cachent derrière ma force apparente, celles qui s'enracinent dans des blessures passées ou des paroles entendues un jour qui ont marqué mon cœur sans que je m'en rende compte. Seigneur, viens déraciner ces peurs, viens briser les chaînes d'invisibles qu'elles ont formées autour de moi, viens les remplacer par la vérité de ta parole. Tu dis dans le psaume 80 que tu délivres de la terreur. Tu dis que tes ailes sont un refuge. Tu dis que ton bouclier est la vérité. Alors je m'appuie sur cette parole, je m'ancre dans cette vérité, je m'enveloppe dans cette protection. Je déclare que la peur n'aura aucun pouvoir sur ma journée. Je te remets aussi mes blessures, celles que je croyais guéries mais qui me piquent encore, celles que j'ai enterrées au lieu de les traiter, celles que j'ai minimisées parce que je ne voulais plus y penser. Seigneur, visite-les avec ta lumière, touche-les avec ta douceur, guéris-les avec ta vérité. Tu n'ignores pas mes larmes, tu ne minimises pas mes douleurs, tu ne méprises aucune partie de mon histoire. Tout ce que j'ai vécu, même les choses les plus difficiles, tu peux les transformer en force, en témoignage, en sagesse. Tu es le Dieu qui restaure ce que le monde a détruit. Tu es le Dieu qui reconstruit ce qui a été brisé. Tu es le Dieu qui rend beau ce qui avait été défiguré par la souffrance. Je te confie également ma fatigue intérieure, cette lassitude que je porte parfois comme un manteau invisible, cette sensation que tout s'accumule, que tout me pèse, que je n'arrive plus à respirer comme avant. Seigneur, viens déposer sur moi ta paix comme un manteau léger. Viens remplacer mon épuisement par ta force. Viens souffler un vent nouveau sur mon âme. Tu dis dans le psaume 23, « Il restaure mon âme ». Et je veux vivre cette restauration aujourd'hui. Je veux sentir mon âme se calmer. Je veux sentir mes pensées s'éclaircir. Je veux sentir mon cœur se stabiliser. Seigneur, restaure-moi complètement. Je te remets les voix qui parlent trop fort dans ma tête, ces voix de doute, de comparaison, de découragement, d'anxiété, ces voix qui ne viennent pas de toi mais qui prennent trop de place en moi. Seigneur, fais-les taire par ton autorité, fais-les tomber par ta puissance, fais-les disparaître par ta vérité. Que ta voix seule domine dans mon cœur, que ta parole seule règne dans mon esprit, que ta vérité seule dirige mes décisions. Tu es le bon berger et ta voix me conduit dans la paix. Seigneur,
que ton murmure soit plus fort que le bruit autour de moi. Je te remets les attaques invisibles, ces moments où l'atmosphère devient lourde sans raison, où les pensées se brouillent soudainement, où la fatigue frappe d'un coup, où les émotions descendent sans explication logique. Seigneur, mets sur moi la couverture du psaume 80, qui promet que aucun fléau n'approchera de ma demeure, et je proclame que cette promesse s'accomplit maintenant. Tout ce qui voulait me décourager, m'étouffer, me perturber ou me voler ma paix perd toute force. Ta lumière envahit les zones où l'ombre voulait s'installer. Ta présence remplace toute oppression. Je te remets mes faiblesses, non pour que tu les critiques, mais pour que tu les transformes. Non pour que tu me condamnes, mais pour que tu me fortifies. Non pour te montrer mon manque, mais pour te laisser y déployer ta force. Seigneur, tu connais mes limites, tu sais ce que je n'arrive pas à gérer, tu vois ce que je cache, tu sais ce qui me fait tomber encore et encore. Je ne veux plus cacher mes faiblesses, je veux te les offrir pour que tu les changes, car ta parole dit que ta puissance s'accomplit dans la faiblesse. Seigneur, prends mes fragilités et transforme-les. Je te confie mes responsabilités, celles qui me demandent de la sagesse, de la patience, de la maturité, de l'amour, et je te demande de me donner ce que je ne peux pas produire seul. Seigneur, remplis-moi de sagesse aujourd'hui, remplis-moi de discernement, remplis-moi d'intelligence, remplis-moi de calme. Que mes décisions soient guidées par ton esprit et non par mes émotions. Dirige-moi dans chaque tâche, dans chaque conversation, dans chaque choix. Seigneur, sois ma sagesse. Je te remets mes ambitions, mes désirs, mes envies, mes rêves, et je te demande de purifier tout cela pour que rien en moi ne me détourne de ta volonté. Seigneur, enlève ce qui n'est pas de toi, sanctifie ce qui vient de toi, clarifie ce qui est confus, synchronise mes désirs avec ton plan. Je ne veux pas courir après des choses que tu n'as pas prévues pour moi. Je veux marcher dans ce que tu as préparé pour ma vie. Seigneur, aligne mon cœur avec ton but. Je te remets aussi mes manques, ces zones où je me sens incomplet, insuffisant, blessé, vulnérable, et je te demande de me remplir là où j'étais vide, de me compléter là où j'étais cassé, de me fortifier là où j'étais fragile. Seigneur, viens combler mes manques par ta présence, viens remplir mes vides par ton amour, viens saturer mes espaces blessés par ta lumière. Tu es le Dieu qui restaure l'âme. Seigneur, sois ma plénitude. Je te confie ce que je ne comprends pas, ce qui m'a surpris, ce qui m'a déçu, ce qui m'a blessé, ce que je n'ai pas vu venir, ce qui m'a échappé. Seigneur, je te remets toutes mes incompréhensions et je te laisse donner un sens à ce que je ne comprends pas encore. Tu n'as jamais promis que tout serait clair, mais tu as promis que tu serais là. Je ne veux plus chercher à tout comprendre, je veux apprendre à te faire confiance. Seigneur, éclaire-moi selon ton rythme. Je te remets mes sentiments de solitude, ces périodes où je me sens entouré, mais seul, présent mais invisible, actif mais vide à l'intérieur. Seigneur, viens me rappeler que tu es là même, quand personne ne me voit, que tu m'entoures même quand je me sens abandonné, que tu me portes même quand j'ai l'impression de marcher seul. Tu es le berger qui ne laisse jamais une brebis derrière. Seigneur, remplis ma solitude de ta présence. Je te remets les zones où je doute de moi, où je me sens incapable, insuffisant, inadéquat, et je te demande, rappelle, qui tu dis que je suis. Aimé, choisi, protégé, équipé, soutenu, appelé. Seigneur, remplace mon regard sur moi-même par ton regard sur moi. Aide-moi à marcher avec assurance, non par moi-même, mais par ta vérité. Seigneur, fortifie mon identité en toi. Je te remets les zones où j'ai cédé à la peur, où j'ai abandonné par fatigue, où j'ai reculé par manque de force, où j'ai renoncé par lassitude. Seigneur, viens rallumer la flamme, viens raviver le courage, viens restaurer ma motivation. Tu es le Dieu qui redonne l'élan quand mes jambes faiblissent. Seigneur, rends-moi déterminé à marcher dans ma destinée.
Je te remets aussi les endroits où je t'ai confié quelque chose, mais où je le reprends aussitôt, par manque de patience ou par besoin de contrôle. Seigneur, apprends-moi à vraiment te faire confiance, à déposer mes fardeaux et ne plus les reprendre, à croire en ton timing même quand le silence dure. Seigneur, apprends-moi l'abandon total. Seigneur, merci pour ce moment profond où mes fardeaux tombent et où ton amour se déverse comme un baume sur mes blessures. Merci pour ce souffle nouveau qui descend dans mon âme comme une huile fraîche. Merci pour cette paix surnaturelle qui remplace tout ce qui me pesait. Merci pour ta présence qui me stabilise. Seigneur, continue ton œuvre dans mon cœur. Seigneur, en ce moment où je me tiens encore devant toi, je reconnais que tout ce que j'ai porté ces derniers jours ne peut pas être géré par mes seules forces. Et je te remercie parce qu'en t'écoutant ce matin, je sens déjà mes murs intérieurs se fissurer, mes chaînes se relâcher, mes fardeaux perdre leur poids. Tu es le Dieu qui est venu me chercher dans mes pensées les plus profondes, celui qui a traversé mes silences, celui qui a percé mes inquiétudes, celui qui a parlé à ma confusion pour me ramener à la clarté. Tu me rappelles que je ne suis pas seul, que je n'ai jamais combattu seul, que je n'ai jamais marché sans ton regard posé sur moi. Tu me montres que tu étais là dans mes nuits lourdes, dans mes matins brumeux, dans mes journées trop pleines. Seigneur, merci de m'aimer avec une fidélité qui ne dépend d'aucune performance. Je reconnais en ce moment que tu es le berger du psaume 23, celui qui me conduit, celui qui me restaure, celui qui me rassure, celui qui me redresse quand mon âme se plie sous la pression. Tu es celui qui me donne du repos quand mon esprit tourne trop vite, celui qui m'apaise quand mon cœur tremble, celui qui apaise mes larmes silencieuses, celui qui me guide quand je ne sais plus dans quelle direction regarder. Tu me montres que mes vallées ne sont pas des fins mais des passages, des lieux de transformation, des zones où tu te révèles plus profondément. Tu marches à mes côtés même quand je ne ressens rien. Et tu parles à ma peur avec une autorité qui la fait disparaître. Seigneur, merci d'être mon berger fidèle. Je m'appuie maintenant sur la promesse du psaume 91 qui dit que tu ordonneras à tes anges de me garder dans toutes mes voies. Et je déclare que cette parole n'est pas symbolique mais concrète, réelle, active, vivante dans chaque seconde de cette journée. Je marche sous une couverture invisible que les yeux humains ne voient pas mais qui fait trembler les plans de l'ennemi. Je suis escorté par des anges qui encadrent mes pas. Je suis entouré d'une protection céleste qui neutralise toute attaque. Ce matin, je me tiens sous tes ailes et je déclare que rien, absolument rien ne pourra me toucher sans passer par toi. Tu es mon refuge, ma forteresse, mon abri sûr. Seigneur, merci de me couvrir entièrement. Je déclare que cette journée du 18 novembre est sanctifiée par ton nom, qu'elle est mise à part, qu'elle est protégée, qu'elle est bénie, qu'elle est dirigée par toi, et aucune force contraire ne pourra s'y glisser. Je proclame que le mal perd toute prise sur ma vie, que les flèches invisibles tombent avant de m'atteindre, que les pièges se dévoilent avant que je ne m'y approche, que les mensonges se brisent avant de toucher mon esprit. Tu marches devant moi comme un guerrier puissant. Tu fermes les portes qui doivent être fermées. Tu ouvres celles que tu as préparées pour moi. Tu construis des chemins dans le désert. Tu fais jaillir des eaux dans les lieux secs. Seigneur, merci de diriger la totalité de ma journée. Je te remets toutes les personnes que je rencontrerai aujourd'hui, tous les mots que je prononcerai, toutes les décisions que je devrais prendre, et je te demande d'être le souffle derrière chaque geste. La lumière dans chaque conversation, la sagesse dans chaque choix. Seigneur, sanctifie ma manière de parler, ma manière de penser, ma manière d'aimer, ma manière d'exister. Que je sois un instrument de paix, là où il y a de la tension, une lumière là où il y a de la confusion, un soutien là où il y a du poids, une présence stable là où il y a de la tempête. Que ceux qui me croiseront ressentent ton parfum avant même de me comprendre. Seigneur, fais de moi un canal de ton cœur. Je te remets aussi mes pensées de comparaison, de sentiments d'infériorité, de découragement, ces pensées qui voudraient me faire croire que je ne suis pas assez, que je n'avance pas, que je n'ai pas de Seigneur. Remplace-les par ta vérité. Rappelle-moi que je suis merveilleux, choisi, aimé,
unique, équipé, doté de talents que tu as déposés, porteur d'un appel qui n'appartient qu'à moi. Tu dis que je suis ton enfant, tu dis que je suis protégé, tu dis que je suis béni, tu dis que je suis soutenu, tu dis que je suis destiné à plus que ce que je vois. Seigneur, stabilise mon identité en toi. Je te remets aussi mes regrets, ces choses que j'aurais voulu faire différemment, ces saisons où j'ai pris de mauvaises décisions, ces erreurs que je traîne encore comme des ombres. Seigneur, libère-moi de ce passé qui me retient, enlève ces poids inutiles, brise ces chaînes que je garde par habitude, efface ce qui m'alourdit encore. Fais de mes échecs des témoignages, fais de mes erreurs des apprentissages, fais de mes chutes des tremplins, fais de mes larmes des semences. Seigneur, donne-moi la maturité de regarder en avant. Je te remets mes relations blessées, celles qui se sont effilochées, celles qui se sont refroidies, celles qui se sont brisées, celles qui m'ont laissé avec un goût amer. Seigneur, mets ta main sur ce qui fait mal, mets ton baume sur ce qui est ouvert, mets ta paix là où il y avait du conflit. Si une relation doit être restaurée, souffle dessus. Si elle doit être terminée, ferme-la avec paix. Si elle doit être protégée, entoure-la de ta lumière. Seigneur, je veux aimer selon ton cœur. Je te remets aussi mes zones de excès d'inquiétude, excès de contrôle, excès d'attente, excès de pensée. Seigneur, calme mes excès, équilibre mes émotions, stabilise mes priorités, clarifie mes intentions. Aide-moi à vivre centré, aligné, enraciné dans toi. Pas dispersé par tout ce qui se présente, pas envahi par ce que je ne peux pas contrôler. Seigneur, donne-moi un esprit solide. Je te remets mes décisions financières, les portes à ouvrir, les dépenses à gérer, les opportunités à discerner, les pièges à éviter. Seigneur, donne-moi une intelligence financière inspirée par toi. Donne-moi la discipline, donne-moi la lucidité, donne-moi la prudence, donne-moi la générosité. Je refuse que la peur gouverne mes finances. Je refuse que le manque décide à ma place. Je refuse que la pression dicte mes choix. Seigneur, sois mon géré aujourd'hui. Je te remets ma santé émotionnelle, physique, mentale, spirituelle, et je te demande de poser ta main sur chaque domaine pour y restaurer ce qui a été abîmé, renouveler ce qui a été épuisé, renforcer ce qui était fragile, guérir ce qui était blessé. Seigneur, fais couler ton huile sur mes pensées, sur ma respiration, sur mon système nerveux, sur mes émotions, sur mes muscles, sur mes os. Remets-moi debout intérieurement et extérieurement. Seigneur, sois ma guérison. Je te remets ma journée dans son ensemble, chaque heure, chaque pas, chaque événement, chaque imprévu, chaque moment où tu m'attends et que je ne vois pas encore. Seigneur, soit dans le détail, soit dans le mouvement, soit dans les imprévus, soit dans les décisions, soit dans les silences. Je veux marcher dans ta paix, respirer ta présence, vivre ta lumière. Seigneur, marche devant moi. Maintenant, Seigneur, je fais une pause devant toi. Je respire profondément. Je laisse ton calme m'envahir. Je laisse ta paix couler en moi comme une rivière douce et profonde. Tu dis dans Jean 14, 27, « Je vous donne ma paix ». Et à cet instant, cette paix descend réellement sur mon âme. Elle éteint mes inquiétudes, elle calme mes tourbillons intérieurs, elle apaise mes tensions. Je sens ton repos m'envelopper comme une couverture chaude. Je sens ton amour stabiliser ce qui tremblait. Je sens ta vérité éclairer ce qui était confus. Seigneur, merci pour ta paix surnaturelle. Et maintenant, Seigneur, comme Abraham en Genèse 12:1, apprends-moi à avancer même sans tout comprendre. Apprends-moi à marcher vers ce que tu as promis. Apprends-moi à lâcher ce que tu veux que j'abandonne. Apprends-moi à dire oui même quand ma peur voudrait dire non. Apprends-moi à obéir, à écouter, à suivre, à faire confiance, à avancer par la foi et non par la vue. Tu donnes la direction même quand tu ne donnes pas encore les détails. Seigneur, rends-moi obéissant à ta voix. Seigneur, je reçois maintenant la parole prophétique finale que tu libères sur ma journée du 18. Tu marcheras sans peur, car je suis avec toi. Tu traverseras sans tomber, car ma main te soutient. Tu avanceras sans manquer, car je suis ton berger. Tu seras protégé de ce que tu ne vois pas, car je déploie mes anges autour de toi, dit le Seigneur.
Cette parole scelle ma journée, elle pose une muraille autour de moi, elle envoie la lumière devant moi, elle ferme toutes les portes de confusion. Elle est mon encre pour aujourd'hui. Seigneur, je déclare maintenant que ma journée est bénie, que ma maison est bénie, que mes pensées sont bénies, que mes décisions sont bénies, que mes relations sont bénies, que mon travail est béni, que mon cœur est béni, que mes pas sont bénis, que la paix du psaume 23 me suive, que la protection du psaume 89 m'entoure, que ta présence marche devant moi. Seigneur, je te confie ce jour et je t'appartiens entièrement. Que la paix de Dieu t'accompagne toute la journée, que sa lumière illumine chaque décision, que sa protection t'entoure comme un manteau, que son amour te porte dans chaque... Si cette prière a touché ton cœur, écris Amen en commentaire comme acte de foi. Clique sur J'aime pour soutenir cette mission de prière. GAG, abonne-toi pour recevoir ta prière quotidienne. Partage cette prière avec quelqu'un qui a besoin de paix aujourd'hui.